Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga. Primer Biyernes 5 de Septiembre 2025. Viva Señor Santo Cristo! Programa ng Tingog kan Banwaan. Sa paghampang niya to kan kaaldawon, dapat pong perming an mahal na Diyos, an ipigpaeno ta sa gabos. Happy birthday and all the best sa mga nagkukumplean yung unyan. Pasalamat man tabi kita kay Senyor Santo Cristo diyan baga sa Dapdap, Kuasay Paris. The home of Senyor Santo Cristo, igwa man sa Daraga sa Barangay San Roque, Sitio Santo Cristo. Kumusta lamang kamo diyan, Sentro kan Legazpi, nagpreparar tabi ano? Paki-ready na lang yung may mga lalakawon taod-taod na hapon, lalong-lalo na kung mapasiring kamo digdi sa Sentro kan Legazpi, asin dyan sa may Quezon Avenue, pasiring dyan sa Embarcadero Boulevard. Makikwa na lang, makikonsider kan sa indong mga lalakawon kung baka umana importante, kung mapupwede, ngunya na aga, lakaw na nindo. Ta magkakaigwa po dyanin pagsarado kan trafiko, mga alao na nin hapon, sarado na ang trafiko, puun dyan sa may Velamor Subdivision, stretch na iyan tabi, and as possibly, baka makaabot pa dyan sa Igwang Santa Ines, ano? O kaya planuhon nin maray na tabi ang mga lalakawon. Kung dai man tabi malilikayan, ngunya na aga na, ano, hidaliyo na. Tanganing dyan na hapon, kung igwa ka mo nin panahon, maghiling lamang ka na street presentation, ano? Kabangang milyon de pesos padingnal ang guaranteed prize para po sa Grand Champion kan Street Presentation 2025. No less than si City Councilor Alan Ranyola, saro sa mga key personalities, ano? Halangkaw na opisyal na nagpapadalagan po ka na Ibalong Festival, bako magayon Ibalong Festival. I stand corrected, ano, magayon sa naon ng bitang ko kasubago, I stand corrected, Ibalong Festival 2025. Garantisado po yan, pot prize, kabagang milyon. And so mga igwa pa siyempre ng mga premium man, nasa 300 ata yun, yung first runner-up, and 200 sa second runner-up. Don't get me on the numbers duman sa second and the first runner-up, baka medyo sala, pero dyan sa range na iyan tabi, so premium makakamtan nindo, ano. Daraga tabi, kumusta man ang aktibidades dyan, ano, mafiesta man, Nuestra Señora de la Porteria, surunudan na ayan, pakatapos kan Albay District, Señor San Gregorio Magno, Nuestra Señora de la Porteria kan Daraga, maray na aga, Mayor Vic Perete. Good luck sa sunod-sunod na aktibidades dyan po sa Daraga Covered Court and iba pang duwenyo na pinagkukondusiran kan aktibidades sa kapiestahan kan Daraga. Masunod man siyempre, Senyor San Rafael, Legazpi City. Albay District, maray na aga dyan sa satuyang barkada kay Doc Philip Roa dyan sa Happy Home Subdivision. And dyan kay dating Director Sam Madrid kan Departamento kan Overseas, ano? Kan OWA, Overseas Workers Welfare Administration.
Doc Chris, may pinag-post man si Doc Chris sa kunyan sa Facebook. Si Doc Chris Ganan, yun saro sa pinakamatinding doktor manigdi sa Legazpi Albay. Internal medicine. May payong man sukot siya. Kaya lang supayong nakasalot duman sa nasa gilid kang kunyan kan pintuan. Bako araw kay itong supayong ni Sara Diskaya na nakasuso duman mismo sa may lakan kunyan kan sayang ano ba yon na bihikulo niya, Rolls Royce. De man nagpadaog si Doc Chris. May payong man siya. Doc Chris, good morning. Diyan sa Daddy's Angels, ha? Magiging katabang ta siyempre sa pagpresentar ang news team. Aray na agad yan sa Victory Village. So, busy dyan, ha? Ang mga taga Victory Village, aagihang kamukang kunyan kan street presentation, dap yan, kalabaanan kan Boulevard. Planohon na ang mga lalakawong tabi. Ano tanganing dyan na hapon dahil na kita makadagdag pa halimbawa sa gubot kan bulos kan trafiko, buday ning mga tao na mapasiriring dyan, relax na lang tabi kita. Ano po? Huha! Mega Force pading Jimmy, Chief Reporter pading Nal, Compadring Al, Jomar Bien pading Jomar dyan sa First District. Si Joshua, si Karen, buda si Angel, Manibela, Henry Mata. Master Control pading Nal Baldo. Sa newsroom yaon dyan siyempre, naging enot News Director Mardela and Madam Shia Leron ang yaon mo yan. Siyempre nakamonitor man po yan sinda Jan Matthew Baliran. Si Nicole Gloriani may pinag-asikaso yata on official leave ba si Nicole, ano? Wijimos Barrios. Para po yan ang mga istorya nagkakadarangog nindo sa news break and major newscast and nagkakabara sa DCGB News Online sinda po kayan. And by broadcast man kita worldwide netwide, Jerome Nico Martinez. Ako man po si Pio Fernandez, ang sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. I'm listening, sabi ni 5183. Maray na agatabi 5183. Oh, thank you so much for being there sa pagdadangog tabi. And happy birthday tabi ano. Happy birthday kay ang pinaka magayon, the ever gorgeous, beautiful, oozing with appeal, the best. Diyan po sa ano ba to, sa Daraga National High School ba o sa Daraga Community College? Si Madam Andrea. Yan, Madam Andrea, happy birthday. Madam Andrea Liabres Pama. Uyugon mo an. Madam Andrea, happy birthday tabi sa imo ha. Sa na nga ni school mo? Parang sa Daraga National High School ba yun DNHS? O yan ha. Na Madam Andrea, naka-monitor da sinda dyan. Good morning, DNHS. Birthday ngunyan ni... ngunyan ba yun? O baka sa mga masunod pangalaw. Advance happy birthday. And all the best tabi Yan. Madam Andrea Liabres Pama. O gunmoan. Ang saro sa pinaka magayon dyan sa Daraga National High School. Tama po ba, Yan. Sige, advance happy birthday tabi sa imo. And 8804, listening from Tabaco City, Sinda. Buene, kasuba ako baga, bago kita sa iba pang temas, we beg for your indulgence kung medyo maipadagos tang diitso na airport baga tabi padingnal ni Angel. Duman sa programa ni VP Henry, ingat po kita actualmente nakahurong ko man kasubago si Deputy Chief Jonathan Jacob
Deputy Chief Jonathan Jacob kan Legazpi PNP. Buda si Sir Carlo Napanya, Police Executive Master Sergeant Carlo Panya. Pagiri batay ni sa broadcast media, dugong broadcast media man ini. Sumanungod baga duman sa nag-arog na kita digdi padingnal sa Manila ining yung tok-tok kotse gang na ang modus naghahanap sinda kaitong mga vehikulos na nakapark na nahihiling ninda igwa sa laog nin nawalat, either yung driver or yung pasahero. Yan ang siste. Nangyari baga pa dinit pati padingnal dyan sa Lapu-Lapu. Broad daylight. Good morning palang tabi sa amigo ta dyan, Sir Popoy Balmez sa JRB Calibration. Yan. Yung mga baterya yaon dyan, di kalidad na baterya, buda mga goma kan vehikulos, auto tabi. Buda mga igosinda dyan, mga nuts, bolts, belts, and mga fluids. Igwa pa sinda ning computerized wheel alignment duman sa indang Ligao branch. Takadakol ning branches kayan. Mga nakaarantabay sinda dyan sa JRB. Good morning, Sir Popoy Balmes. Dyan sa may kunyan, Lapu-Lapu nangyari. Kaya Madam Anding na nagbe-birthday ngunyan, andangog ko Madam Anding gari dyan sa Daraga National High School, sasaraduhan yung gate bandang alas 3 nin hapon. Ngunyan na Biyernes. Ta dyan so bangkete kan birthday. Kaya pipaisi ka mo dyan sa Daraga National High School, Gabos. Faculty, teaching and non-teaching. 14 kunyan, 14 putahes da so pinapreparar, sasaro pa sa ng catering service, saro pa sa ng caterer, 14 pidaso putahe na. Andang ko mga duwa yata ito tulupang catering services, so kunya ni Madam Andeng na Liabres Pama na nagbe-birthday, Kaya dyan ang bangkete, sarado ang Daraga National High School alas 3 nin hapon. Sarong caterer pa sana, 14 putahe na. Duwa yata ito tulusod dagog ko na pinagkontrata. Madam Andeng? Kung madara ka mo kan auto nindo di magayon na bihikulo, maski sa inman, sa Legazpi po, level up naman so mga sindikato. Tutuktukan ka, either yung natada na pasahero o driver sa vehikulo, pag nahiling na solo ka sana. Tutuktukan ka, sagin-sagin man, too good to be true. Ngaya, sir, madam, may kwan ngaya sa likod kan auto mo. Igwa ngayanin kung anong depekto, nahulog so plate number, pasa so signal light o tail light or brake light o kung ano man. Igwa ka ngayang nakuan sa likod na atrasan, dahi ka basta-basta tabi. Magtubod ka yan. You may open yung bintana kabanga sana tabi. Or so basta mahiling mo sana supandok, dahi ka nung ka magluwas sa bihikulo mo tabi maski gurano ka insister na igwa ngayon nakuan sa likod mo. Dahi tabi. Iyo tabi. Steady ka sana ta aapudang ko so kairiba ko tanganing mahiling dyan sa likod. Iyan ang gibuhon tabi. Ta level up naman sinda. Bako sana yan baga. So nangyari dyan sa may Lapu-Lapu. Igwa pa da sabi ni Deputy Chief na Jacob Casubago. Igwa pa ning saro pa na tiniripunan pa ding nalgayod. Parang 8 o sagkod na may nabiktima man. Parang arog man ka ng modus. Tiniripunan sa sarong lugar, digdi sa Legazpi, nin mga suro sindikatong ini. So, araw na kayan, para garo na kita sa Metro Manila. Araw kan mga sistema. Kaya pag may nagtuktok tabi sa auto nindo, kotse, o kung ano pa manadaran nindong vehikulo, dahil na basta-basta magluwas, ibaba lang ang bintana ning sumahiling lang supandukan kahuron mo. Tabi ang problema? Sige, daya ko sige, taapudan ko so kairiba ko, yaon dyan sa kanto, iyon ang mahiling dyan sa likod. Dahil ka mo nagan magbaba, once na nagbaba ka mo, pagkatapos, dahil nindo na ilak so pinto, ano man ako niyan, ano man na importanteng gamit, na yaon dyan mahiling nindang pwedeng aakbuton yan, sa salisihan ka mo tabi. Or, tibaan kung pagluwas nindo, hold upon lugod ka mo.
Kaya day po magluwas, ano tabi, day magtugot na mapaluwas kamo sa vehikulo, kaya ng mga nagtuturuktok na anadain nindo midbid tabi ha. Yan. O, yan tabi. Supposedly katana, nagtugot man si Sir na Carlo Panya, Macaurestoryata, pero ito na-report na ni Angel. And yao naman po sa Facebook tabi yao naman sa Facebook kuan na iyan ang istoryang entabi yan. Sige. So ingat-ingat lang. Yan. Papa Jam tabi. Copy yan. Aha. Ito tabi niya. And taon-taon ni bapa niya itong pag-orestorya digdi po sa programang Tingog kan Banwaan sa kuyang numero tabi sa Smart 0942-670-1195 0942-670-1195 and sa Globe 09-660-730-115 yan. O itong saro pa ito ba laglag barya po yan, sir. Di magkuan gari parang araw ka ng konsepto tabi ining 5216 na nagtext sa tuya, araw kaya ng konsepto, mas kano nasa ng rason halimbawa, o ngaya may nahulog yung sinsilyo, kung o may nahulog ngaya kamuduman sa likod kan sa indong bihikulo, o may naatrasan ngaya, or what, o maski ano nasa ng rason, natanganing mapaluwas ka sa bihikulo mo, and pag nagluwas ka pagkatapos, dai mo na sarado so pintuan na ilak mo tabi, yan, diyan na masalisi. Taigwa paanin mga kunyan, kairiba na nagmamasidman while pangyayari is going on. O masalisi na ito, akbuto na so bag, cellphone, o kung ano pa man na importanteng gamit dyan sa laog vehikulo. Yan. Arog kaan tabi. And yun na nga niyan, igwa pa da itong sarong senior citizen man na grinrupuhan, 8. Sag ko na may nako agayod na kung anong gamit duman man sa senior citizen. Although, itong kunyan baga, kasubagong report, and sabi man ni Deputy Chief Kasubago sa Satuya, ni Sir na Jacob Jonathan, na identify ngaya, nasa Rogue Gallery may ini, parang mga local kunyan yan, local guys, nag-arog naman ng sistema o garing duman, kan modus operandi sa Metro Manila. Iingat-ingat lang tabi ha. Mga biyaheros, lalong-lalo na ngunyan na igwa kita ninda kulaon na okasyon ining street dance competition, street presentation. Ngunyan na hapon, may mga darang bihikulo tabi dyan, magpark sa siguradong lugar, ilak ang sa indong vehikulos na daradara. Kung babayaan tabi, siyempre babayaan tamahilingani nin street presentation dyan sa Embarcadero. Basta yan nakalabaan kang Karel Rizal, pundo man sa may Santa Ines, sarado na yan, tabi, sundo digdi sa Rizal Street, sundo digdi sa Kabangan, malaog digdi mga counterflow, o dyan baga pasiring sa kunyan, sa dating ining Hotel Victoria, yan, dyan ang kunyang tutumbukon ka yan, so Ayala Malls, right turn, dyan sa pag-abot sa Rotonda, diretso na dyan malaog sa may NBI, yan po ang rota kan Grand Street Presentation kan Ibalong Festival 2025. Good luck po sa Gabos, ha? Gun mo ang padingnal kabangag milyon. Bakong basta-basta, kasuhapon, naghiling kita so blocking, so pag-practice kan mga contingents, ha? Talaga naman, level up na. Diyan po ang kuan sa indang presentasyon. I don't know kung ano ang mechanics. Siguro igwaning separate judging while moving an state presentation. And syempre, yung main judging yata, dakulaan na Volcan pag judge su presentation mismo dyan sa hampangan kan kunyan. People's Park, Ibalong Park, dyan sa Embarcadero, sa Boulevard. Maagi dyan sa Sawangan, sa Dapdap. Sundo yan duman sa may atubangan akan Ibalong Park, ha?
Taod-taod ang iba pa sa gabos na nagluluto po nin mga panguntuhan na linatik na bulinaw. Masirabon bagang padingnald. So, bulinaw na medyo duron-darakula na mamara, liluto bagaan sa natok na nagkakalakaga, may diit na asin, diit man na paminta. Kung gusto niyo, dagdagan niyo diit na bawang. Pagkatapos, pag nagkakalakaga na itapsok muna na bulinaw, sura na bagang mamarahong pa de. Itapsok muna yan. Kaagan mong lada. Buda kalunggay. Si Ramon yan, manay silmang bahoy. Sabi, si Ramon. Ang pipi mo, ang pipi ko, siya si Papa P. Bicol Tay sala, tingog kan banwaan. Oras Pilipinas, alas 9:30. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilang bagyo man ang dumaan, malawakang pagbabaha at pagguho ng lupa at sa gitna ng kaliwat kanang kontrobersya, nanatili tayong matatag para sa bayan. Salamat po ina sa inyong patuloy na paggabay at walang hanggang pagmamahal. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pinu Garbin Jr., Executive Director, Attorney Raul Angelo Gil Bungalon, at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen, Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat Pading Nald. May report tulos kita dyan sa luwas. Aramon tadaw ang impormasyon ni kumpadreng Alarmario sa oras na 20 minutos bago mag-abot ang alas 10 nin pagkaunto. Maray na agad yan sa mga taga Vira Catanduanes. Naparantabay ta dyan. Kumpadreng Al, marhay na aga tabi. Please go ahead na. Salamat, Paday. Good morning. September pasana. Nagbuburotwaan na naman ang mga badyaw na pasaway minsan sa mga motorista. Ini padayan sitwasyon kasuhapon o dyan naman sa may Albay District. Basta na sanang uminayakbit ang nagkaduwang badyaw ang saro matured na asin ang saro teenager pa na ikinakigkig kan driver nin jeep na diit pang mabunggo asin kumunulambitay naman para sana magkulit na maghagad nin limos sa mga pasahero. Bata pag nadiskweda ang kumpadring Nald, so driver na tatahimik, nagkakayod man na nag-ingat man, iyo palugod ang madadali. May sala. Ay, sus ko. Totoo yan, Dabi. Kaya ang pangapudan man kan mga concern na sana mariparo ini paulit-ulit na bagang problema ini. Kan Legazpi, ang mga badyaw na yan na minsan na dadaraman sa ibang lugar, alagad ngo yan, talagang gari, kumbaga makusugo man ang pamarong ninda pag puminadangog na si Jose Marichan, yan binabaradik-digdi sa Legazpi. Oho. Kumbaga digdi man gayud ang marayray ang income ninda hanap buhay sa pangangagad nin limos sa mga pasahero asin kung minsan dyan sa mga kaon-kaonan. Kasuhapon na actual talagang nahiling ko ang pag-uyakbit kan duwang badyaw na ini na ikinahadit kan mga nagkapag-obserbar talagang delikado ngayon mga siring kani na maski nga ni araw kaning sitwasyon pero talagang pipirit nindang makasakat sa jeep para sana magkulit sa mga pasahero na mag-agad nin limos. At makonsuelo pa, pag dahil mo tinawan, lulustaban ka pa. Iyon na nga ni Ayaw yan ang ikinauyam talaga. Saan iba na dapat daw matawang rin ni pagreparo kana sa tuyang gobyerno lokal sa Legazpi, lalo mo niya na arani na naman ang Disyembre. Kaya pa din ang informasyon pa, digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Ining mga badyaw. Bako man sa sabing ikikauyam ta sinda or what, ta mga kumbagaan, mga in fact, protehido sinda kan lay, mga indigenous people, baga parte sinda duman sa pinag-aataman na sektor, kultura, kan sa tuyang gobyerno kan sa tuyang nasyon yan ang mga badyaw.
ang ugali talaga ninda Padingnal, Liuyam, they are natural wanderers. Sige sanan lakaw, sige sanan kunyan, sige sanan lakaw ninda panghagad, da iyan minaiste di sa harong ninda. Yan ang dinakulaan ninda. Kaya baga mahiling mo, pati ang mga umboy pa baga Padingnal, burbit-bit ninda. Yaon sa nasa likod, nakasabit, o kaya digdi sa atubangan, nagkikitay-kitay, mga aki pa, baby pa, aki, mga 2 anyos, 3 anyos, naglalakaw na, 4 anyos, iiriban ninda yan. Iyan po ang nakagimatahan nindang kultura. They are natural wanderers. Unique. Pati an sa indang postura bagaan, sa indang pamadu-bado. Kaya saruan sa mga sektor na pinagpoprotehiran kan gobyerno. Kaya lang, sa indang sistema na kan iyan na pagparapanghagad na nakukunya na nadidisturbo na ang general peace, nagtatransgress na sinda nin diretsos kan kapwa-tawo, duman sinda ikikauyam na imbes na tabangan da ilugod ning nakukuha sinda ta ikikauyam. Iyan masakat sa jeep, makulambitay bigla kung madiskwedo, abunaran pa kan driver, na so driver nanahimik man, tranquilo man an sa iyang pagpadalagan kan pampublikong bihikulo. O dyan sa mga restaurant, binaralaog yan. Pag day mo tinawan, lustaban ka pa, buda taraman kaning maraot. Yan. Ito po ang kunyan. Duman medyo sala na, duman na mina-intervenir, buda minakirad po ang sosyudad na we recognize them and we respect them and we take good care of them. In fact, the law protects them. Kaya lang sa indang demeanor, so sa indang gawi-gawi na nakakaapektar na po kan general peace and katrankiluhan man kan sa tuyang individual na mga kababayan, pag dai mo tawan, mudahong ka, lustaban ka, o kung ano pa man, yun na ayan ang nangyayari. Imbes na matabangan lugod, ikikauyam, pabalik-balikan One time Padingnal, pa 3rd District ako Domingo. Pag abot sa ginubatan kan jeep, rumumpuan, pirang pamilya ganito, puno sa jeep Padingnal, mabiyahe sinda, day man sinda pandara, day pa ninda pigluwas surat, so computerized naman pati ang surat, computer printout naman, mapasiring sinda from ginubatan, nadadangog ko, pulanggi ang kunya ninda, ang destino, at pano sa jeep, nagkapirasan na kaming mga albayano, siguro 4 kami ito yan bagang jeep pinapundo yan so hali digdi sa 2nd District pasiring sa Pulangi o 3rd District minapundoan sa Kamalig daraga buda ginubatan. Pag abot sa ginubatan ta medyo bakante mapundo sa jeep makolekta pasero, rumpuhan ng Padingnal. Pirang pamilya itong badyaw. Nadadangog ko sa huron, Pulangi ang sa indang misyon, ang sa indang salakay. Pero nagbarayad man Padingnal, nagbarayad man. Kompleto. Nagtatagalog man so saro duman. Ito anya kwampa, bata pa itong isang kasama namin, 2 kasama namin. Madam Rose, maray na aga. Good morning, Ting. Yan sa mga badyaw na taga-iba talagang lupa. Honest ka may localized badyaw. Ano yan? Kaya mga taga dyan man lang, alibadayo, yaon sa 7-Eleven dito sa may Phoenix, 7-Eleven din sa sentro, mga nagliligid-ligid din sa atubangan ka na LCC, tapos sa saod. Pag saod, arangaling Friday o Tuesday, dyan mo yan may link. Mga digdig-digdi man lang yan, mga localized, pagkatapos ng oras. Iya man ang gibo, madamulas, kung habo ninda, pigmumuda ninda, ang habo na inagtatao. Pigmumuda, pigsisikadan, pigkat, kung ano ang gusto ninda ibatay. Mga, kunyan man lang, mga ikon sa kwan, mga tagisapo man lang. Nag-arog na sindakan style badyaw. Kung ano ang style kan badyaw, iyo ma'am, pero may nailing kami na iyo man ang gibo, pero nakapurpis yan. Nakapurpis yan, pero mahiling mo dyan, yaon dyan sa mga aki, pati si ina, so ama.
Pamisa naglilibot hindi sa harong, kundi ay kakunyan tubtubon ka. Oh. Paglibot ko niya kan ayam, tigbabatuan ayam. Oh, Yan, mga pagkakunya man lang, mga pagsasabi kayo man lang sa kamalig, yan ba tayo kamalig, yan ba mga sa ibang masa barangay baga na medyo kunyan niya, dahil kapista estado. Yan, ang inapod ninyo niya na sa kamalig may localized na badyaw. Sige, kwanta yan Iyo, pero ang arami, ang kamalig, gabos-gabos iya nakapurpis. Bihira na ang dyan na dahil nakapurpis. Nasa kunya na iyan, pigataman iyan kandi SWD. Pagkatapos nga, daw nagnangalas kami, tata, igwa pa ki-arong ka yan, na arami na daiman sila pinapabayaan kang gobyerno. Oh, sige. Tabi, Madam Rose, i-follow up ni Tabi, ano? Kaya ko, kan mga tawong minaruduman sa uda na andaraman lang diit na kwarta, pero igaharas nila. Haras mo talaga. Okay. Thank you, Tabi. Thank you sa bye-bye. impormasyon. Ipapollow up niyan, Tabi, Madam Rose. Salamat din, Marhay, Tabi. Ano? Igo pala, no? Local ko niyan, na. Local version. Nag-arog na sa style na yan kan mga badyaw, ha? Di ang Tabi. Diretso kita kang programa. May mga istorya pa kita sa luwa. Si Pading Jimmy na salita. Chief Jimmy, good morning. What's happening? Yes, salamat Tabi Padi. Maray na aga sa mga parantabay. Yaong kitang ngunyan digdi sa barangay Bunga, siyudad kan Ligaw. Dahil ta inaugurasyon sa ngunyan kan primero inidigdi sa Albay, sanitary landfill. Sanitary landfill, ngunyan, magayon ini Padi, sa Ligaw, dahil na magpaparapakitapok nin na basura dyan sa Iwabiso. Yung digdi, katabangan ang na-realize rin sa katabangan kan na Bicol University, yung digdi College of Engineering, si Sir Victor Florese. Ang technology kay ni, gariwe parte ang Bicol University sa pag-develop ka ni na sanitary landfill. And aram mo niya to kung anong mga technology kung gura no, an pundong inabot ka ni Sir. Si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. College of Engineering ini Tabi Padi, Sir Engineer Victor Florese. Good morning sa mga parantabay. Maray na aga sa Indogabos. Aniyong kami po ngunyan na aga digdi sa Barrio Bunga, kan Ligaw City para sa inaugurasyon kang sanitary landfill digdi sa siyudad nin Ligaw. Aniyong po ang Bicol University dahil igwa po kaming memorandum of understanding dahil sa mga experiences niya mo sa research Buda Extension kung ano-an may katabang sa muyang kolehiyo para sa develop or pag-uswag kan lambang munisipalidad or siyudad digdi sa probinsya ng Albay sa mga municipality or city na igwa kaming MOA or MOU para sa growth and development. Sir, maray na aga Tabi, si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Yes po, good morning. Opo, ano Tabi ang features kang sanitary landfill na iyan na iinuguraran mo niyan Tabi, sir? Over. Ang feature po kani is organized siya, engineered siya, structured na scientific ang pagkagibo. Ang area niya, surface area is more or less 1 hectare. Ang depth niya, mga 6 meters. Parang rhombus ang shape. Ngunyan, igwahin ni mga geotextile na nakapalibot para maiwasan ang seepage ng mga basura na maduman sa mga underground water sources. Iyan sir na disenyo kan landfill na yan, pareho ako niyan duman, compliant duman sa ipigmamandukan DENR baga, so modernong landfill? Opo. Kasi ang sanitary landfill po, kwan yan, nasa mandato yan kang DENR, under kang DENR, na gabos na mga pag-construher kayo ni, dapat magsunod sa sendang mga regulasyon. So compliant ang duman? Opo. Ang kantidad kaan, more or less, gura ano, gabos-gabos? Wala po akong ideya kung kayo ni.
Oho. Ang pagtabang ni po digdi ay tabang technical. Yun. Yung technical design. Yes po, kung anong pa na mga technical requirements or mga consultancy services as to the design plus location plus kung ano man ang mga bagay manunungod sa landfill po. Okay. So ang iyan na areang mga pirang taon pwedeng maakomodar ang basura kan Ligaw? Depende po sa volume kang mga basura buda, so degree kang pagkatunaw niya, mga biodegradable, ang itatapok ding basura kadaklan sa mga biodegradable dahil mabaw po kita baga segregation. Tapos siguro digdi compaction, may mga ekipahe tanganing magtabang para ma-minimize ang pagdakol kang volume kay ni. Ang kadaklan kay ni baga biodegradable. So it will take maybe a few years para mapano ini. Okay. So iyan na nahiling tangon yan buda pinagde-describe ta. Yan so parang garo swimming pool na diyan ibububo sa mga biodegradable. Opo. Yan. Ang design supo na duman sa ining lane na ipigpapautob kan DNR. Opo. Okay. In accordance sa mga guidelines, requirements, restrictions sang DNR. Dain na iyan tabi. So iyan bagang mga biodegradable. Suduga kaan as time goes by, igwanin minasaroso sa irarom kandaga. Seepage. Igwayan tabi sir ning safeguard, safety nets tabi. Igwa po digdiki sloping na geotextile. Ining geotextile impermeable po ini. So ang irarom lang kay ni ang medyo permeable tanganing day mag-akumulad ang tubig. Ngunyan kontrolado po ang seepage kay ni buda. Sa palibot po kaning lokasyon sa Bunga, parang forested area po ini, harayo man sa mga communities na may mga houses o harayo man sa mga may irrigation. Kasi medyo sloping or rolling topography po ini na day man ganong epekto sa parauma, sa hayop or sa komunidad. Iyan sir, sisay ang nagpagibo po kaan? City government po kang yun. So an sa indo lang is technical design. Technical services po. Technical services. Sige tabi sir, salamat din marhay sa impormasyon, mabuhay po. Salamat man po sir Pio. Opo. Okay, thank you so much Sir Victor Flores. Okay, so yan tabi pa dahil siya nin background kan kun pira ko so kwan LGU ang nakakaisi na kay ni. Pero yaon dig partner so Jobokin gari ang technology kay ni sa si Sir Arboleda, Justino Arboleda. Kwan ini award di baga ini dating din kan Bicol University College of Agriculture and Forestry. Gari party siya ang technology digdi hali sa iya party siya. Ta award nga ni baga ini sa Japan with regard sa mga araw kanina mga sistema nin teknolohiya. Sir, live po kita sa DCGB, sa ibong na linya si Pio Fernandez. Ano pa naging partisipasyon di kan Jobokin? Kami nag-design tapos nag-construct kayo ng landfill. Kami nag-design kayo. Okay, good morning tabi sir. Si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Hello. Hello sir, good morning tabi. Si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Opo, di ano po so partisipasyon kan Joboken? Tama, Joboken Enterprises ba? Coco Technologies Corporation. Okay, ano ang kunyan? Ano ang ikinontribun do dyan na disenyo tabi over? Kami nag-design kang intirong landfill. Pati so leachate pond. Yun, tabi So, iyan na landfill tabi, sir, ano ang unique na karakteristik ka iyan tabi? Go ahead po. Ikaw yung mga tubo diretso sa leachate pond. Kaya lang, nagbugta kami mga series of filters. Grava, sand,
filter paper. Tanganing more or less malinig, kung masyadong mati ang kwan, ang tubig na nagduduman sa leachate pan. Kumbaga so, kung igwang duga, igwaning magsaromsom, malinig. Malinig na maduman sa leachate. Tapos binugtagan may aeration pump ang leachate pan. Mas dakula ini kaysa sa Legazpi. Tanganing diluted na talaga ang kwan, ang nagaluhan sa stream. Biyo. Nahihiling ko tabi, sir, medyo open ini. Kumusta ang epekto kaan sa environment? Yung parong tabi, tan ibubugtak pa lang dyan, mga biodegradable. Kumusta ang epekto kaan sa paros tabi, suparong? Ang kuan paano, ang ligaw, piga-segregate nila ang kuan, ang basura bago ibugtak din. Kaya di ito ng mga nabubulok na natatapil sa kuan, sa landfill. Yan. Oho. So very minimal ang magiging epekto kaan sa air pollution, yung parong tabi. Iyo tabi. Ayun. All the biodegradable ang ibuburugtak dyan. O Opo. sige tabi, sir. Salamat din marhay sa oras mo na informasyon. Okay. So, yan tabi, pwede, si Sir Justino Arboleda, ang tag sa dirikan, Coco Technology na nakabase dyan sa Banoan kan Kamaligal Bay. So, pigalat niya to digdi si Mayor Nando Gonzales. In taon siguro, ma-interview man niya to kamaraman kung gugura inabot man na pundo kan lokal na gobyerno sa pag-establisher kay ni na sanitary landfill digdi sa siyudad kan Ligaw. So yan tabi pa din sa yung mga dagdag na impormasyon sa pangaran man ni Madam Agnes Opinion Nebres kan Joe Buken, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, kumpadre. Mabaret ang alas 10 din ang programa Maboltada. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro kan Malacanang na tulos mahiro si Presidente Ferdinand Marcos Jr. in kaso may sumitir na kan Judicial and Bar Council ang shortlist ka mga kandidato para sa posisyon kan Ombudsman. Sigong kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, tulos na pag-adalan at sinaaksyonan kan Presidente ang listahan. Tinawan pa niya doon na malinaw ang gusto ni Marcos para sa masunod na Ombudsman, sarong tao na may halangkaw na integridad, bako madaling diktahan asin daing pigkikilingan o pig-aapilan. Alas 9, okay, alas 10 na Bareta from Newsbase. Like ang samuyang DCGB News online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardila. Salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Diyan po sa tamang-tama, Ligao and 3rd District. Diyan sa 3rd District Tabe, may sarong ipinagpasar na importanteng legislative measure si Kunyan, Congressman Adrian Salceda, itong House Bill 4236. Magayon inita manungod ini sa salud tabi and bago ka iyan saro duman sa mga may relasyon man sa salud na inot bagang nag-file maning House Resolution si Congressman Adrian na ma-speed up itong release kan mga health emergency allowances. So nagserbi baga kan pandemya
na mga health personnels. Ngunyan tabi yung DBM, si Secretary Amina Pangandaman, yan na, release na. Mako na yan, ma-download na kaiyan tabi, soonest. Nakatabang itong House Resolution na ipinagkuan man ni Tiglabi ni Congressman Adrian Salceda para sa mga health workers man iyan. Ngunyan, ini man na House Bill, ini po lay na pigbubusol niya, is yung makunyan, mapakusog po ang estado kan mga rural health units. Bako sa na dyan sa 3rd District, kundi ini po papakinabangan kan bilog na Pilipinas and kun makapasartabi, sagkod pa man na existido po ang gobyerno budan kinaban. And sagkod na dai ini halion bilang lay, halimbawa maipasar, and dai ini halion bilang lay, and I for one makusog ang pagtubod ta na susuportaran ini and makakakuha ini madalian na aksyon dyan sa Congress, sa House of Representatives and maging sa Senado. Taining House Bill 4236 lay ini na minaasigurar ng God institutionalized igwaning supisyente asin duro diretsong pondo na papabuluson po for the purchase and supplies kan mga bulong sa mga rural health units, munisipios, buda syudades. Tadyan baga ang first line of saruyan sa mga major first line of health defense sa tuya na mga kinapobrehan sa kunyan. Sa mga barangay, pag iguba kitang mati-mati, dahil magkitanin na panggabot, pambayad sa pribadong doktor, pribadong ospital, madalagan ngo na kita sa health center. Ngunyan, it is a known fact. Real talk lang, ang health center, mga rural health units, kulang-kulang po na permi sa bulong. Gura no man ang ialokar ka na punduman kan nagakani kong lokal na gobyerno ngayon munisipyo kan arog ka ini or syudad na arog ka ito. So this needs yung sustainable po na kunyan funding na institutionalized year in, year out. Yaon na yan dyan, permi na pong nakaalukar ang pagtukar po kang National Expenditure Program taon-taon, permi na yan automatic uni such millions and such billions para po sa purchase nin mga bulong para po diyan sa mga rural health units. Ining House Bill 4236 na ipigbubusol ni Congressman Adrian Salceda, including mga bakuna. These are preventable illnesses. Igong mga preventable illnesses, much more mga preventable deaths na pwede bagang malikayan ko na, pwedeng maisalbar man ang buhay kung igwaning bakuna, igwaning bulong dyan sa mga health centers. O kaya ini, ang House Bill, saruyan sa mga mayor na pinaghihigusan duman ni Congressman Adrian Salceda. This is applicable not only dyan sa 3rd District, but sa bilog na Pilipinas tabi, Catanduanes, Sorsogon, Masbati, Bicolan, Gabos tabi, papakinabangan yan ta. Igwa na ning talagang institutionalized, madadagdagan pa if ever igwa na ngunyan. And for one, igwa na kita ning naaramang kaan siyempre na alokasyon man hali sa DOH, pero ini po mafo-fortify pa with the approval. Halimbawa, may pasara rin and we firmly believe na makakakuha ng suporta dyan sa Congress sa pangamayo ni Congressman Adrian Salceda kan 3rd District. So magayunon po yan, at least na tauan ta po nin kumbaga positive vibes lamang ang mga paradangog niya to digdi sa tingog kan banwaan. Iyan pong iyan House Bill na ipinagsumitir ni Congressman Adrian Salceda. Ano po tabi? Yan. Maray na aga tabi dyan sa mga taga Virac, Catanduanes. Sa Catanduanes. Igwa dyanin mga nagbubutwa naman na istorya, manungod baga duman sa kunyan. Happy birthday palang tabi kay yung barkada ta dyan sa Karamuran.
birthday pala ngunyan ni Cora na tuyor yugun muan. Nagbe-birthday ngunyan si Corazon Tuyor. Happy birthday manay Cora Tuyor tabi ha. Diyan sa Karamuran, Catanduanes, nakaarantabay kamo diyan sa kuyang lupang tinubuan. Hali ako diyan ka nakaaging Agosto 19. Bago mag-Agosto 19, napasyar kita diyan ni nagkapirang oras. Ta first death anniversary kan sa kuyang namumuta na nanay si Mama Unding. Napasyar kita diyan sa Karamuran. Nagsimba lamang kay Senyor San Juan. Pasalamat. Tapos balik naman kitang virak tabi. Yan, happy birthday kay Corazon Tuyor. Diyan po sa Karamuran, Catanduanes. Diyan po sa Catanduanes ginibo na naman na issue itong parang kumbaga clerical error dahil na baga titunungan magtugang nakuha dahil natitunungan dyan kan administrasyon ngayon sa Catanduanes ganan na sinda an iba dyan nakuhan ang mga nakakahurunta dyan, dakol na sa Catanduanes, medyo namumundo, nakatukaw na ngayon sa bagong administrasyon, bako ngayang atrugaraning tudod-tudod na pagpaasenso kan lokal na gobyerno, kundi dahil nahahali ngayon pagpapara didistroso pa kan nakalaban ninda sa politika, piga para didistroso magtugang nakuha. Day bako man pong tuod na arog kaayan ang sistema di politika diyan sa mga taga Catanduanes. Pag guminana na atensyon na ning maray platapormas di gobyerno paasenso kan ekonomiya, pagpakusog kan agrikultura and iba-iba pang sektores. At daw ngayta ngunyan sana sila naka-experience na gigurugulpi pangaya sunapierde na ngani aday man ngaya kamo nananahimik na sumagtugang nakuha si dating gobernador Boboy, si dating vice gobernador Peter Boste kuha day pati tunungan naina na sa totoo lang dakulaon ng porsyento ang nadidisappresyar lugod an arog kaan na sistema. This is an unsolicited advice. Kung ano pa pwede, tumunong-tunong na. Make the people of Catanduanes convinced na matanos man agad ang politika dyan by showing to them na igwa talaga ning direksyon bako itong susobrang politika na pagpapara doon pa. So napirdi na nga ni nakalaban at nanahimik na. Nagdunduro negosyo dyan. So sa indang negosyo na sana piga atindiran. Yan po ang nakukuatang bako ang hali sa kuya nakukuatang sentimiento na dyan, the growing sentiment, disgust sa nangyayari po sa Catanduanes. Saro naman dyan itong para nagkaigwa ning topographical error. Kumbaga nasala lang spelling kan tadyan baga familia ko sa indang kunyan nag-agi sa naturalization ngunyan duman sa naturalization nida siyempre may mga dokumento sa bagatabi diyan particularmente na sa irarom kan na nakabase pag naturalize po diyan kan yan kara Boss Peter kuwa ini impormasyon na nakalap niya to por dahil duman sa Dekreto Presidensyal Numerado 836 nakakuha sinda ning Filipino citizenship, naturalized Filipino citizenship PD 836 daw duman sa PD 836 may portion duman na misspelled kuwa CUA na imbes na kuwa na ginibong chua
Yan. So ama kaininaraga dating Gobernador Boboy Kua, buda so ama ni dating Vice Gobernador Peter Kua, ini si Fernando Su Kua, bako pong Chua. Bako sungon yan tabi, nagkaigwa lang ning parang topographical error and it was nga ni corrected kanagkakanigong ayon siya di gobyerno na kinurira na this refers nga ya to the surname na Kua. So sa naturalization so ama ninda ni Boboy Kua, buda ni Boste Kua, nag-agi sa naturalization by virtue of PD 836 na misspelled imbis na Kua Chua. Kaya duman igwa po ning sertifikasyon ang gobyerno mismo na an Chua na yan misspelled lang and it refers legally to Kua, bakong Chua. Ay nako tayo, may sertifikasyon nga ni digdio na hali sa kunyan Bureau of Immigration na iyon na nga niyan to that effect na minapatutuo na ining si Fernando Su Kua iyon so na naturalized by virtue of PD 836 nasala lang sa spelling nagibong Chua. Ginibo na naman na iso ito na o ili nga bako man nga talaga mga Pilipino ang tayaon nga duman sa dokumento sa Bureau of Immigration by virtue of PD 836 Chua nga ya ito bako man nakuha ata nang uyan baga o sa dokumento so gobyerno mismo nagstaram misspelled sa nangaya. This ngaya refers to Kua na Chua. Oh. Kinoriran mismo ang kan gobyerno igwan ning nakakanigong dokumentos kaayan tabi identification certificate number so and so tabi iyan ang nangyari diyan. Kaya so mga tao diyan na sa nangayaan tabi na nangyayari so kunya na nga natanos na sa naman ang tao yan nagluwas sa dokumento na misspell lang tabi and it was duly corrected legally mismo kan gobyerno sa paagikan PD 836 budayan akan Bureau of Immigration na naturalize itong si Fernando Su Kua so ama ni Governor Boboy budan Vice Gobernador Boste Kua na naturalized by virtue of PD 836 kaya lang so enot na nabugtak naman Chua na misspelled kinurhiran po kan gobyerno Kua ngayon bakong Chua so ginamit na naman itong issue ilinga ngaya bako man baga ngayon sindang Pilipino ta nakabugtak ngayon duman Chua bako man nakuha Marius ito pala na misspelled kan gobyerno tabi yan ako and kinurhiran kan gobyerno tabi o yan po tabian manungod yan sa Catanduanes na ayan may nagharapot kaya sa tuya dyan anong na ngayon malibong nanginig di sa mo ya papapiyok bako man ngay kami tuod sa araw ka na tapos na sa eleksyon nagpapara duduk pa ngayon sa napirding kandidatos Marius si i-research mo daw ngayon di nag-research man kita ngayon na po yan tabi dyan na sa Catanduanes kunyang kaan ang nangyari yan o dyan tabi sa ito po na tukar ta itong istorya na PD 4236 because bako lang yan papakinabangan kan 3rd District kundi papakinabangan po yan kan bilog na Pilipinas. This is worth sabi na nga ni na pag-uristoryahan ta bako sa pag kung ano pa man kundi sa pagtao po nin paglaom na igwa po nin mga trabahong arog kaayan na makakatao sa tuya nin dakulang katabangan sa maabot na panahon. Ang salud bagatabi yan na mga rural health units sa mga munisipyos, syudades, iyan ang saro sa mga first line of defense, health defense kan sa tuyang mga kaimanwa, lalo na kitang mga tios tabi. Minabulta si Chief Jimmy, hali dyan sa sayang location, kumpadre maray na aga tabi, giraray. Pade, uminabot na digdi si Mayor Nando
Gonzales, Vice Mayor Yip David. Ano ta ranihan takon pwede ma-interview ni si Mayor Nanguro Abrasa mo na. Hello Mayor. Oo. Yung digdi si DID Provincial Director. Oho. Britannico, Yes. mga taga DNR, BIO, local DPWH yung digdi. Oo. Narata nag-urabrasa nga na si Mayor. Yung digdi si former Mayor Alinda Gonzales. Oho. And maringan ito, marayang panahon ngunyan tabi pa di. Dahil man ki init dahil kinauran. Kauroron nga na ni Mayor. So, si Mayor, kay story antang. Hello Mayor, good afternoon. Lalay po kita sa radyo sa DCGB. Si Pading Pio po sa Angkor. Gurano po ang inabot kan gastos digdi sanitary landfill. Ano ini pwede na natapukan kibasura. Sa ibong na linya po si Pading Pio sa DCGB. Hello, Pio. Yes, Mayor Itay Nando, maray na aga si Pio Tabi kan DCGB. Good morning, Pio. Opo. Good morning, everyone. Mayor Itay, kung di ako nasa sala, saro iyan sunaon ang bitan mo, previous kan ma-interbita ka na pinaghinguahan ka na Ligaw City na maka-establish na ding so sanitary landfill na compliant po duman sa DNR, tanganing makatipid-tipid na kita sa pagbayad bagad yan sa Iwa Beso? Primeramente, this is a requirement for solid waste management. Now, we strongly recommend DNR, the establishment of a landfill. So we've been able to accomplish this with the help of the different government agencies, particularly the Department of Environment and Natural Resources, who have been very helpful in helping us on the technical aspect. Ngunya, natapos minayni, they already inspected the area. So we are almost compliant, almost malapit ng 100%. Opo. Maliliit na lang na konti-konti na lang na kailangan namin ayusin ng konti. So we can fully comply with the requirements of the landfill. Iyo tabi. So now we are going to inaugurate this and start using our landfill to the best advantage of our solid waste management. Iyo tabi. Oho. Kunyan iyan tabi, Mayor Itay, pagka-inaugurar, ano na po, dyan na po kamo tapukan basura? Iyo, sa mga non-bio, iyo na, para matipon mina. Medyo nanidipisilan na din kami to get rid of our garbage. We are spending too much money using private landfills. So now, medyo mapapagayon ng garbage disposal may become more efficient, and at the same time we will be saving a little money doing this. Iyo so pagtapok baga paano kaya duman sa Iwa Beso sa digdi sa Daraga, millions man yata ang pigbabayadan kan mga gobyerno diyan tabi, lokal na gobyerno, Mayor Itay. Ano po? Yes, millions and millions of pesos. But also it costs a lot of money to make a landfill. So maybe some cannot afford to put one yet. Pero kami dito sa Ligaw, we tried our best to do it as the cheapest possible way. Opo. Para ginibo may kami ng nagibo, part of it kami ng nagibo. Nagpatabang lang kami sa salong kumpanya na expert kaining pag-arikil landfill. So jointly with them, we were able to establish it. Iyo po. Any idea tabi, Mayor Itay, if you may, gurano sa inabot kan construction kaan? Right now, we're estimating we spend about 27 million, more or less. Give or take a few, 1 or 2 million. Opo. Mga siringkan ang medyo estimate me na nagastos may. We are still finalizing it. Pero more or less, sa figure na yan, naranin na dyan. Opo. Pero, sumatitipid kan gobyerno in the long run, mas maray, ano tabi, mas gulpi, so beneficyo tabi, ano po na matitipid? Yes, hindi lang yung matitipid, but we will have a much better service and much better operations sa solid waste management namin. Opo. So, with this, we might already reach full compliance, ano? Kasi sa totoo lang, medyo halos kami intiro. Hindi pa kami nakaka-comply.
kan mga requirements ng solid waste management law. Pero everybody is trying his best. So kami naman dito, one of our tool to accomplish our compliance is making the landfill. But aside from that, it doesn't end on the landfill. Kasi marami pa rin na mga bagay na kailangan maayos kasi malawak itong solid waste. It's a very complex thing. Opo. It needs a lot of attention, a lot of expenditures. Pero also, it will also safeguard health and sanitation of the population. So it's a very important aspect on governing a city or a municipality that the solid waste management makusog and all the facilities are available in order to accomplish the objectives of the solid waste management law. Opo. Parang siring kaanti. Iyo. Uy, Mayor Palantabi, before I let you go, makonsuelo itong sarong post mo. So, railings baga sa tinampusain ito tabi, Mayor Itay. Diyan lang yan. Diyan lang yan. Tanapon nyo na lang ito. Paimbestigaran ta sa Senado. Para nalibong siguro ka dito. Diba si engineer medyo na kwan. Pero madali man lang remedyohan ito. I'm sure it's just an overlook siguro naman. Sige. Hindi naman totoo yung siringgaan. Medyo, so, ayos yun na siguro. Madali naman yun. Opo, sige. Salamat din maray, Mayor Itay. Mabuhay katabi. Okay, thank you, Pio. Thank you. Exclusive lang po ito, Mayor Itay, sa Ligao, Natapukan, o later on, pwede man mag-accommodar sa halimbawa ibang lugar. Yeah. So, sa ganyan, kami ngon natakaipuhan mi. Pero maybe in the future, kung may mga problema man na makakatabang man kami, mag-consider man kami. Kung depende na sa circumstances. Okay, thank you so much. So yan tabi, pag-accommodar, thank you so much sa time ta. Mapunan programa, ribbon cutting, tabi pwede inakomodar nga nakita ni Mayor Nando Gonzales for a live interview. Okay, so yan tabi pa din. Sa ito yung mga dagdag na informasyon from Barangay Bungaligao City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much Pading Jimmy and Mayor Itay Nando Gonzales Canligao. Salamat man ka sa ido pag-antabay, mahal na Diyos ang magbantay. Viva Señor Santo Cristo!